A dream I know, deep are my feelings for you. Watch. Hello, reality viewers. Welcome back again to Reality Latest Gist, the home of news and politics. For this channel, we dey drop news every day and we dey react to every videos wey comes our way. And na reality news na we dey drop for this channel, and we dey also dey talk am as e be. If today na the first time wey be say you dey come across this channel, you are highly welcome. Thank you so much for stopping by. And if you are returning subscribers, I appreciate all of una for una massive support to this channel. I say may God bless all of una in Jesus' name. Amen. I get video wey I wan present to una this very moment, and I go dey follow una dey watch the video. After we don watch am together, make we drop our opinion constructively for the comment section. Like our videos and also share our videos if possible. Bye for now. Nnamdi Kanu, ọmalịcha nwa Chineke nyere ụmụ Biafra ka o dozie obodo anyị, ka mụ na gị bụrụ ibe. Nnamdi Kanu, ọmalịcha nwa Chineke nyere ụmụ Biafra ka o dozie obodo anyị, ka mụ na gị bụrụ ibe. Okwu ọnụ ya tata, eji okwu ya ọkụ ya, ụlọ ya kọmputa. Okwu ọnụ ya, eji okwu ya, okwu ọnụ ya, ụlọ ya kọmputa. Nnamdi Kanu, ọmalịcha nwa Chineke nyere ụmụ Biafra ka o dozie obodo anyị, ka mụ na gị bụrụ ibe. Okwu ọnụ ya, okwu ọnụ ya, eji okwu ya, ụlọ ya kọmputa. Na. Ọ bụ ka ọ dụ, ha? Ọ bụ egwu a ka m ji ekene Maazị Nnamdi Kanu, onye isi anyị, ha? Ọ bụ today, the 25th of September, ka e tụkwasịrị afọ n'elu afọ nke eji adị. Eji akụ nwamba na ndị egwu a wee sị ka e were egwu a wee wish you happy birthday. Happy birthday to you, Maazị Nnamdi Kanu. Ha? May your days be long. Ọ bụ ka ọ dụ. Na. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Maazị Nnamdi Kanu, happy birthday to you. Happy birthday. How old are you now? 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 Maazị Nnamdi Kanu, odogwu. You are plus one today. You are plus one today. You are plus one. You are plus one today. You are plus one today. Nnamdi Kanu. Gị na ha adịwa mma. Ife Chukwu kwuru ga-eme. Maka gị na fa adịgo mma. Osi mmiri ga-ana. Ebe na na-ejewe egwu. Ka anyị kenebenu Kanu, Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanu, Ọhamadike, Ọhamadike Biafra, Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanu, Ọhamadike, ife walola garọzifam, Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanu, Ọhamadike, ife walola garọzifa, Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanu, Ọhamadike, odogwu dị ndụ tata, Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanu, Ọhamadike, anụ achụrụ n'ibe kọpụta na Jerusalem, engi na onye na-azọzi n'ụwa. Ndị ilo chọrọ ifolu ndụ gị n'ike, mana ife kele ike siri gị ike. Eze nkotonko nyiru mkpuchi, engi ka egwu agbalanze na-ekwunyeli nụ. Ọkwa gị fụrụ ife ga-eme anyị wee bido n'oge wee maba ọkwa. Odogwu nwa na ị ga-adịlị m. Ọnwụ ga-egbu gị ije ebu ugwu Awụsa ka o gbuola anyị efi one n'ụwa, maka na ịdị anyị mkpa. Ụbọ mụ na-akpọnyeli, ụbọ mụ na-akpọnyeli, ife ị na-eme n'ụwa dị m mma. Ọ bụrụ onye si nwụọ na nwụ, ọ dị ka si gbuo n'ọdọ anwụ gboo. Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Egwu Agbalanze na-ekwili. Ana m ekwili gị n'ụtụtụ, ana m ekwili gị n'efifie, na-ekwili gị n'abalị. Odogwu, ị ga-adị ka echi. Happy, happy birthday to you. Happy, happy birthday to you. Odogwu njem ọnụ. Ndị ilo na-eme na nkịtị. Afa ka m na-agbalị. Ị ga-adị ndụ ole n'ụwa o, wee fụ Biafra, ife ama emeghị n'ụwa. APC na anyị ga-enwela onwe anyị, wee bulie n'isi, ife ọma ga-abụ nke gị. Eze nkotonko nyiru mkpuchi. Ndị ilo na-eme na nkịtị. Happy, happy birthday to you. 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 Thank you. Happy birthday to you, Ohamadike Biafra.